mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging gabay hanggang sa magtagumpay. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programang Parareta Asin Platica ni Parasena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Asin Platica ni Philip Parasena. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pamaskong padala, ML4 padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali pakasahan. Kwartang ginagirapan, tinag-ipunan sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML4 padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Parareta Asin Platica ni Philip Parasena.
Mga tugang Diyos, marhay na aga po sa Sendo Gabos. Sa 22 kita kan bulan na Oktubre, aldaw po kita nin Martes. Malipot-lipot na pagkaaldaw, darakan bagyong si Christina. May banya to sa lado technical si Chief Engineer Abilindon Toralio. Sa information si Tony Matic Saison. Duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Oy, dawa po grabe ang oran. Grabe man girarayan pila. Duman sa National Irrigation Administration na agihan ko ngunya na pagkaaga. Yan sa Barangay Santa Elena in connection ka na pagpapabakal nin 29 pesos na kada kilo ka na bagas. Alagad tadol 60 kilo sanan pwedeng ma-avail kan mga mabakal na sinasabing dapat vulnerable sector ka. Itong mga yaon ka sa itong mga yaon sa laylayan sanan na dapat makabakal ka na 29 pesos na kada kilo kan bagas. Maray ng gayud, sabi ka iba. Minsan, ano taarog ka nang ginigibukan sa tuyang gobyerno. Tapos, pinipili sana sa mga tios sana talaga. Sunod kayan, baka pabakalan na sana sa mga standby. Mga mayong trabaho. Ngayon, nangangaipunin na bagas na barato. Saka ano ang trabaho kanneya? Magpatubig baga? Ano yan sinasapawan ng National Food Authority sa Department of Agriculture? Sindana nagpapabakal nin bagas ay napangyayaring buhay tayo sa Pilipinas. Bako man yan trabaho kanneya? Trabaho kanneya, aram ko magpatubig sa mga parauma. Ano sindanan ginigibong Kadiwa Center? Ibang klase talaga ang gobyerno Pilipino. Pag-arog na po kayan. Magmalisya ka mo baka mangyari po digdi sa tuyang nasyon, pati ang DOH, ang ibang mga departamento, gibuhon ng Kadiwa Center kan gobyerno. Kumbaga sala na sa tamanyo ang mga ginigiribo. Mayo na sa hulog ang dalagan kan gobyerno Pilipinas, pag-arog na po kayan. Na bako man trabaho ninda, sindanan nagtatrabaho. Haloy ng panahon puon kan magin tao ako digdi sa kinaaban, ang trabaho kan neya pagpapatubig. Ano tangon yan, ginigibo ng mga Kadiwa Center an neya. Nagpapabakal na, nagpapatungod na nin bagas. Kompetensyado na mga para tindanin bagas Ibang klase yan, mga programa kan sa tuyang gobyerno. Sa kakan panahon po, bako umantadol ang pagpapabakal nin bagas sa National Food Authority o ang pagpapabakal ka na NFA sa mga parabakal nin bagas sa mga paratungod niya to. Anong nangyari sa satuyang gobyerno? Yun na so gibon ni Senadora Cynthia Villar itong rice tarification law na halos ang NFA isararado na. Sa pinabuelo so rice importation, tapos para bawasan ang mga trabahador ang National Food Authority. Dakol bagang mga nagkawaranin na trabaho kan o dyan sa NFA. Nakasunod pa sa pandemic, mas lalong naglala. So problema kan National Food Authority. Imbes tabangan man kayo ni Cynthia Villar o ni Senadora, yung mga paratanom o mas lalong rinotdot.
naggibo pa ninli na pabiluhon ang rice importation digdi po sa satuyang nasyon itong rice tarification law. Maray siya ta mayaman, mayong pakiaram sa mga nagtitios ng mga paratanom, mga parauma. Yan ang problema kaya digdi sa satuyang nasyon. Kung minsan, nagigibonin mga layan congressman, mga senador, para sa kapakanan sa naninda, bako man kapakanan kan mga nagtitios na mga namamanwaan, kan mga parauma, paratanom. Tako na ang iniisip ninda, pagserbisyo sa mga nagtitios, sa mga kababayan niya to, na mga paratanom, mga parauma, parasira, ito mga sinasabi ninda vulnerable sector, ano ta, bakong iyon tinatabangan? Tinatabangan man kaya lang tinutokdoan na maging hugakon ang ibang mga Pilipino. Yung mga naghihigos lugod ay daing gayo tinatawan atensyon kan sa tuyang gobyerno sa mga naghihinguha. Ay pambihirang buhay tapo ini sa Pilipinas. Kung arin pa sa mga hugakon harabong magtrabaho, iyo palugodan na pigpaparapadaba kan gobyerno. Nasunod nga ni kayan pagpaparaarayadahan na baka mga standby na. Ibang klase ang gobyerno po sa Pilipinas. Kaya dakol ang nagtitios ta gusto pagpara tawaan na sa nanin ayuda kan sa tuyang gobyerno ang ibang mga kababayan niya to. Nag-agi pati si Sixi, ano daw nga magpaparataram naman kayo ni. Hindi mandi ka pag may nag-agi. Nag-agi nga Sixi. Pambirang buhay tayo ni. Kumbaga, ang nakakainganyaw na lang digdi sa Pilipinas, itong spaghetti patas, pababa. Pag nakakahiling ang ibang mga kababayan niya to, kaya itong mga naka-spaghetti, ay maray nga yata, igwang mga taong spaghetti patas pababa. Kung magpaparaisip ka sa Pilipinas, nin kung paano ka umasinso, ay dahil ka na magparaisip ka yan, ngunyan pong panahon. I-relax mo ang buhay mo, basta ka magkakan, magtrabaho, sa Diyos kaysa magparaisip ka man na dahil mo man naabot na sa imong mga pangarap sa buhay ay mayong mangyayari. Saka kung niisipon baga ang buhay tadigdi sa kinaban temporaryo sa naman, ano manayaman ka na lambang tao digdi po sa kinaban dahil man madadara sa ikaduwang buhay. Kaya daw, asinda magparayaman, kung sa indang kalag, baka yaon pa sa impyerno. Mayong ibang inisip, magkakwarta, magrayaman, maging puderoso. Ano ba po mga kababayan niya to? Ang pag-unagad ninda, madadaraman ninda yan sa ikaduwang buhay ay inda. May kasabihan baga, what profit a man can gain the whole world but suffer consequences and he loses his very own soul. Masadiri mo man ngayon kinaban, kung sa imong kalag nagsasakit yaon sa impyerno, aanuhon mo man talaga yan. Mo talaga yan madadara duman sa ikaduwang buhay kung ano ang mga pinagpundar mo ligdi sa kinaban. Pero kung ipinundar mo magtabang sa mga nagtitios, yaon dyan ang kumbaga bendisyon ka na kagurang nan duman sa ikaduwang buhay. Yan ang kahaputan kan mga kababayan niya to hain daw sa mga politiko na iba. Ano daw, nagbuburotwa man lamang sindang ngunya na may panahonin na kalamidad. Mayo man nga ni digdi sa lugar ninda ni magtabang duman sa mga nangangaipo.
Ano ba po mga politiko ngunyan? Patago-tago man. Ay, saka na nga basta panahon na ngayon karampanyahan, maburutwa na sa nga kita. Ini ang panahon na dapat maging visible ka mo sa mga kababayan niya to, ba kung invisible? Hoy, kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banawan ka na buhi. Ingat-ingat po sa mga yaon dyan sa Lakeside. Mga yaon sa kababaan na lugar talagang nagrararom na naman na tubig. Ano, nasa linya man si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat natin karundang Philip, liwat maray na pagkaagan. Sa anak kan DSWD, daw, igawa kan na informasyon na pinagpaliwas ang DSWD Bicol, ining 242 million na relief assistance, handam na sa posibleng mag-epekto kan tropical depression na si Christine. Pinagpahayag ini ka na DSWD Bicol, may gawa ka na kay standby na kabilugan, 242,415,178 na kantidad, mintabang pinansyal asin man na relief items, ang sa indang ahensya para sa maapektuhan kan Bagyong Christine, digdi po sa Bicol Region. Sigon sa DSWD Bicol, igwasinda kan 3 million standby funds, asin man 239,352,972 na kantidad kan food and non-food items. Katumbas kaini ang 161,000 na family food packs, asin man 78,739 na non-food items. Naglalaman ini kan family kits, sleeping kits, hygiene kits, asin man kitchen kits. Karong Philip. Ang nasa bilang kan mga food packs, ini naka-pre-position na sa gabos na mga warehouses kan ahensya sa kuyan na riyon na Bicol. Ang DSWD Bicol na handam sinda na magpadara kan relief goods sa mga local government units pag kinakaipuan na sa panahon kan kalamidad. Siring man nakadeploy na ang sindang mga tabuhan para sa pagtaon ng asistensya sinmana tabang sa mga residente na maapektuhan na gayo kan nasa mitang bagyo. Mientras andam naman ang nasa 2,130 na evacuation centers sa Manila na parte kan Bicol Region. Pinaglalao man nga ingunyanan daw ang mga makukusog na paguran na may kaibanan na Duros, Sentero, Rion, kan Bicol, Karundang Philip. Kaya sa kunyan, medyo kan bagyong si Christine, yaon na po ang kahandaman. Kaya sa tuyang mga nanununggan na ahensya, o na ang DSWD na nagsabi na yaon na ang sindang 242 million na relief assistance. Ready na, Karundang Philip. So yan sa tuyang informasyon, yan na diya rin sa akin. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. At pala naka-ready na ang mga itataong relief goods, mga food pack. Kana Department of Social Welfare and Development, digdi po sa Rion kana Bicol. Out pa man lugod matupod. Baka kung igwasan naman mga araboton, ani ba maparangorob-ngorob. Minsan ini kayang mga relief goods na ini, food pack na pinagtatawakan DSWD, pigpipirili an iba. Tapos kung linalaugan pa nin politika, so baga dahil man mga inaarabot nin tultol. Ini ba pating mga food packs, pigpapara barawasan. Naman pagpara guntingan na gayo ta dikit na nga niyan itinatao sa mga dapat ayudahan tapos pigpapara barawasan pa. Ano po ang dipisil kaya digdi sa satuyang nasyon. At ang tios na so tatauan
pati diuson pa, babawasan pa, ay pambihirang buhay tayo ni. Kung sa irisay sa mga nananaw na mga uruigwahon, iyo palugod ang nakakaguda kung minsan. Ana kamarinisor po, yaw na sa signal number 1 ngunya ng mga panahon. Darakan na tropical depression na si Christine. Nta abo ining apo do na Christine na kan iba. Pakuro Christine pa man ha. Naman sa Katanduanes, iguana pong travel advisory, gabos na Perry Bissell, sin Katanduanes, Arkansas, kasud pa. Dahilan sa bandera kan signal number 1, ali sa DOST Pag-asa. Kaya sa mga yaon sa coastal na banwaan, digdi po sa riyon ka na Bicol, ingat-ingat po kita. Lalong-lalo na itong ibang mga inaabot kan baha. Pwede mag-erbakwarnan iba. Dumana sa mga haralangkaw na porsyon na dahil inaabot kan baha. Saro na naman na magayo na barata natod man sa Indo kan Philippine Statistics Authority asin ang pagbaba kan inflation rate o an rikas kan paglangkaw kan presyo kan mga pangenot na barakalon sa satuyang nasyon kan nagtalikod na Setyembre. Masasabi na nagpuon na nagbaba ang presyo kan baga sa nasyon dahilan patunay digdian na ililistang pagbaba kan inflation rate kung sain ang pagbaba man kan presyo kan bagas ang pangenot na factor dahilan ta inian na bulto kan na food purchases o pambabakal nin mga ordinaryong consumer nyato. Sigun man ki NIDA Secretary Arsenio Balisacan na saro sa nahihiling na dahilan kan pagbaba kan presyo kan bagas, iyon pinag-isyong executive order ni Presidente Marcos na nagpapababa sa rice tariff o taripa sa pag-angkat nin bagas poon 35% pababa nin 15%. Sa pagbaba kan presyo kan bagas na pangenot na pagkakan kan ng mga Pilipino, ang inflation rate para sa mga pamilyang nabibilang sa bottom 30% income households iyon nagluyaman asin naging 2.5% kan nagtalikod na Setyembre halos sa 4.7% kan nagtalikod na Agosto presenting taon. Kaya dakulang bagay talaga ang pagbaba kan presyo kan bagas dahilan tan bagas iyon kaparehas kan 20% sagkod 30% gastuson kan mga Pinoy sa pagkakan. Araman po nindo na staple food kan mga Pilipino ang bagas o maluto. Kadaklan sa satuya ang 3 beses nagkakakan sa laog nin sarong aldaw kaya dakulang parte talaga kan budget kan pamilya na papasiring sa pagbakal nin bagas. Basta may kakanon o basta may maluto daw tawyo o asin sa naman ang panira iyo ang laban na. Toyo palan baka umantaw yo pambira. Asin maugmaman po ako dahilan sa sabi digdi. Sobra pang mababa ang presyo kan bagas paglaog kan 2025 sigun man ka Agriculture Secretary Kiko Chu Laurel. Inaasahan man ang mababa sa 45 pesos ang kada kilo kan bagas poon Enero sa masunod na taon. Di nagray na. Sigon ki Sekretaryo Kiko, mapuon ang dikit-dikit na pagbabakan presyo ngunya na Oktubre, pero ang pinakadakulang paghiro sa presyo ang mamamatean sa maabot na Enero. Marhay, sa bagong taon pala na.
pwede subot maghuros ang presyo kan bagas. Maabot man ang pagbaba sa 5 pesos sagkod 7 pesos, kaya kung 52 ngunyan ang presyo kan bagas sa Enero, iyon magiging 47 na sana. Na kada kilo kung 50 kada kilo man ang bagas ngunyan nasa 45 na sana sa pag-abot kan bulan na Enero sa masunod na taon. Dagdag pa ninda na napipintong pagpasar ni Presidente Marcos kan resolusyon na pag-amyenda sa Rice Tarification Law na pig-ratipikahan man kan Kongreso bago nagbakasyon kan September 28, an resolution na pag-amyenda sa Republic Act number 11203 kung saan tutugutan kan gobyerno na mag-aksyon para pabagsakon ang presyo kan bagas sa merkado. Sigun sa consolidated o ratified bill na naipasar na kan Kongreso, pwede nang maglaog o mag-intervene ang gobyerno pag nagkakaigwanin dai kadapat-dapat na paglangkaw kan presyo kan bagas sa paagiman kan pag-aangkat na ipapabakal sa mas hababang kantidad sa mga parabakal sa paagi kan kadiwa stores nationwide. Anhapot dyan, hain ang mga kadiwa stores nationwide na ini. Yan ginigibong kadiwa stores, itong opisina kan NEA, ang Department of Agriculture. Pero sa mga burbanwaan, syudad, maayo man bagang gayong mga kadiwa center na bakong arog kan mga panahon na talagang naka-spread. Nagkuriyat ang mga kadiwa centers, lambang banwaan o lambang syudad. Sabi pa man digdi, saro sa nagin co-author bako sa nakan RTLO kundi patinaman kan reform measure na harani nang mapirma ni Presidente Marcos. Kaya nag-aasa sinda na mas magiging hababa pa ang presyo kan bagas. Maginibo po ini dahil tan gobyerno an maangkat asin magpapabakal nin mga bagas sa mga ordinaryong consumer sa paagi kan mga kadiwa center. Ayun, sa mga vulnerable sector na pababakalan sa nanin bagas kan sa tuyang gobyerno, pwede sa mga average income, tapos sa mga nagtatrabaho sa gobyernong nagtitiri osman. Kung ani, day kabali digdi sa mga pwedeng makabakal kan 29 pesos na kada kilo ng bagas. Dapat paman digdipig susuportaran paman ang naging pahayag ni Speaker Martin Romualdez na padakulon ba ang mga kadiwa center sa enterong nasyon. Dakula po ang may tatabang kaining kadiwa sa tuyang mga mamanuaan dahil ang nagkakaigwasin danin alternatibong mababakalanin mas hababang produkto arog kan baga sa sinibapang pangenot na barakalon. Kaya nga ni sa pagbisita ni Presidente Marcos digdi sa Camarines Sur kan nagtalikod na taon, nalugod kita na pinaglunsar ang enot na kadiwa ng Pangulo duman o digdi sa Bicol. Ang resolution na pag-amyenda sa RTL, iyon kinabibilangan po kan pagpapahaba o pagpapalawig nin anumpang taon na Rice Competitiveness Enhancement Fund o ining RCEP. Nasa irarom kan presenting Republic Act 11203 na ma-expire na ngunya na taon. Tetriplehon ang taon na budget kay ni puon na 10 bilyones de pesos, yun gigibuhon na 30 bilyones de pesos para mapunduhan ang mga programa na magpapakusog sa produksyon kan paroy asin magpapalangkaw nin kita kan sa tuyang mga parauma. Ang paglangkaw kan RCEF, iyo ang pagbaba kan presyo kan bagas, iyo man ang magtataw ng benepisyo sa mga parauma sin bako sana sa mga consumer. Kiramdamon po niya to na ang mga parauma iyo ang mga consumer manin bagas. Iyo po ang pagbaba kan presyo kan bagas, iyo ang haloy nang ipinangako kan sa tuyang presidente. Swak na swak man ini sa iyang pananaw pasiring sa bagong Pilipinas kung saan mayo na si isay man na Pilipino ang mawawalat
Pero mampalandig di sa iriga o dama watak o dama tatagak pero ko sa pera. Maangat talaga ang buhay kan mga Pilipino dahil lang makikinabang. Bako sa naman ang mga parabakal, kundi patinan mga parauma, tiwala lang po kita. Hoy, basahon ko po ining question of the day ngunyan na aldaw. Connection ini kan samuyang anniversary sa maabot na Lunes. Ana hapot digdis sa in na barangay sa siyudad kan Iriga, mahihiling an RPN Street. Man sa manggagara na makakaresibi ka mo. Nin alam na. Kunyan lang mo naan sa tuyang magiging award sa mga manggagarana. Simple lang. Pwedeng mag, pwedeng load. Hindi day ko masabi kung pira. Bahala na kayan si Apa. Nasaan mataw kan award duman sa mga manggagarana. Otron ko po ang question of the day ngunyan. Sa in na barangay sa siyudad kan Iriga, mahihiling an RPN Street. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banuan kan Nabwa. Ki retired Air Force Alex Celeste. Ki Grande Asinman ki dating Kagawad Luwiliano. Siyempre ki Conchal Manolo Xiano Luzon. Diyan sa City Hall po kan siyudad kan Iriga. Morning ki Mayor Rex Oliva Sinman ki Attorney Nonoy Wapirinan City Administrator. Asin sa gabos pong empleyado ka na City Hall. Sa mga kababayan niya to bagirumdum suspendido pa man giraray an klase sa gabos na level di po sa probinsya kan Camarines Sur. An memorandum hali mismo ki Governor Luigi Villaferte kan probinsya nin Camarines Sur. Rainfall warning number 3 ali sa South Luzon poining SLPRSD Pag-asa Southern Luzon. Weather system tropical storm Christine issued at 5 AM today. Red warning Northern Samarin Catanduanes. Associated hazard, serious flooding is expected in flood-prone areas. Higher chances of landslides over the landslide-prone areas. Orange warning man ang Sorsogon as in Camarines Sur. Associated hazard, flooding is threatening in low-lying areas and near river channels. Landslides are threatening in landslide-prone areas. Yellow warning man duman sa Masbati, Batuan, Montreal, San Fernando, San Jacinto, Asinman, probinsya kan Albay.
associated hazard possible flooding in low-lying areas and near river channels. Meanwhile, moderate to occasional heavy rains affecting Camarines Norte, Marinduque, Romblon, Masbate, Aruroy, Balino, Balod, Kataengan, Kawayan, Claveria de Masalang, Esperanza, Mandaon, City of Masbate. Milagros, Mobo, Palanas, POB Corpus, Placer, San Pascual, Oson, Asinan, Oriental, Mindoro. It's may persist with in 2 to 3 hours and may affect nearby areas. The public and the disaster risk reduction and management offices concerned are advised to monitor the weather condition and watch for the next warning to be issued at 8 a.m. today. Antang pinag-alerto naman ang mga Barangay Disaster Risk Reduction Management Council. In light of Tropical Depression Christine, all Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committees in Iriga City are officially activated as of kasudma pa. All teams are instructed to implement precautionary measures, especially in flood and landslide-prone areas. Please ensure round-the-clock monitoring, coordination, and readiness to respond to any development. Stay alert and prepared. Iriga News. Diyan po sa Santiago, digdi sa siyudad kan Iriga, duman sa may atubangan kan Campo Santo. Nagbabahaan na, barado, abot duman sa may cell site kan Globe, barado ang drainage canal. So sarong tanod, sigan kagkag. Yan mga nakakabarayo na nga ni po yan ang pinagsasabi na kung minsan malinig ang sa tuyang mga kababayan kung so arin so nagbabaha na. Kan panahon na mayo pa nin pagbagunas nin makusog na pag-uran, dahil pagrirelinigan ang drainage canal. Yan po ang mga problema sa mga barangay kung minsan. Kaya bakit makangangalas na tubig, nag-aagi, dyan na sa tao kan tinampo, bako naman sa drainage canal. Apisar kayan, putol-putol ang mga drainage canal, dahil man tarapos. Ini ang dapat tawaan atensyon kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga. And siyempre, lalong-lalo na po kan mga barangay council sa manlain-lain na barangay, digdi po sa syudad kan Iriga. Bakong anisip sa nanindo, magparahalat kan honorarium an iba. Nagraray na kan buhay. Basta mag-honorarium ka mga relax. So, sa indang barangay, so iba pigdesignar sa indang lugar o street, kadlagan na. Lanang ati ni pabasingan. Yan nga ni sa Santiago, ako ang naglilinig duman sa may atubangan, may pambira, na sa mga tupad. Nagkurupad-kupad na gayon. Para gastusan po kan sa tuyang gobyerno an barangay kung ano-anong mga programa, proyekto, dahil manapapakarhay itong mga dapat linigan, pakarhayon, yung mga drainage canal. Diyan po ako nagngangalas sa mga barangay. Ito, maayo man mga sweldo ang mga barangay official. Nalilinigan man so barangay, magayon pa nga ng mga proyekto ka ito. Ang nagkakaharaman, ngunyan lugod na igwa ng national tax allocation o itong inaapod na era kan panahon, kadakol nang hihirahayon sa barangay. Dahil na papakarhay, yan ang makangalas, digdi po sa mga barangay niya to. Anyari, taarog kaya ang nangyayari. Imbes na mapakarhay sa barangay, tamay mga honorarium nan, mga barangay officials, pero pasipara na sa nalugod. Basta nga kami mag-honorarium, iba, yun po yan ang kaisipan, baala man nga sinda, kung gusto nga nindang sumalida, sa otro eleksyon ng pag-urulayan. Hamak mong rason po yan, kan ibang mga barangay officials. Kunso arin so igwa ng mga honorarium ang mga barangay officials, mas lalo lugod na dahil na napapakarhay ang barangay.
Man maragad ka ni, halian na naman in honorarium ang mga barangay officials. Dahil mo nagtuturol-tol, yan iba. Grabe ang ginagastos kan sa tuyang gobyerno para sa na malinigan ang barangay. Igwang tupad. Anong nangyayari? An iba, garo, sige sa namang kayang kapot din sighid, sundang, tapos pipicturan man ni kagawad. Masakit nga nito. So, kagawad na nagkakapot mang kantupad, baka nagdidilihin siya paman. Nagdidilihin siya pa sa mga magabi na malinig ka na mga street. Tapos pipicturan sa ginoy, nag-uurot na. Gayon, malinigon ngaya. Ay, kung saan ang porsyon pong dumansinda nag-pipicture. Pero ang katotohanan, kadlagan sa barangay. Dapat inipuan pakarayo ng mga programa kan sa tuyang gobyerno. Grabe ang kwartang ginagastos kan gobyerno, kung dahil man napapakarayan mga programa sa barangay, ay sayang kan kwartang pigpaparabuwis niya to na para sa barangay na dapat ko matabangan kita. Reta Asin Platica ni Philip Baracena. Paano po kita nga 46 minutos makalampas alas 8 nin pagkaaga. Nagsasarabit na bagan sa kuyang dila. Karo may nagpaparagirumdum sa satuya. Relax ka lang, Bagyong Christina. Linilipot na nga ni ako. Sabi digdi, the City Disaster Risk Reduction Management Council convened for its third quarter meeting with discussion on disaster preparedness and anticipation of Tropical Depression Christine. Ang meeting pinaggibo duman sa ICT building centered on the pre-disaster risk assessment to evaluate the potential impact of the tropical depression on the city. Key agencies and the stakeholders work together to ensure readiness and address any risks that may arise due to the expected weather disturbance. The meeting also addressed resource management, including the approval of a supplemental annual investment plan for the purchase of a backhoe and vehicle which will be essential for disaster response operations. Additionally, the local disaster risk reduction management investment plan for 2025 was approved, outlining disaster mitigation strategies for the coming year. Liwat, babasahon ko po ang question of the day. Sa na barangay, digdi po sa siyudad kan Iriga, mahihiling an RPN Street. Man sa mga makakatukod, makakasimbag, makakaresibi ka mo in award. Hoy, kumusta man po dyan sa Banuan ka na Baaw? Ki Manay Munching Maglapid, asin man ki Miss Ana Provel dyan sa Barangay Salvacion. Ano daw, an kamugtakan dyan sa sentro kan Baaw, dahil pa man baha. Yan pati sa Banuan kan Baaw, may pinapagibo dyan na boulevard. Haling Barangay San Francisco sa Banuan ka na Baaw, pasiring duman sa Santa Elena, Panuan kan Bula. Nag-i-implementar po ka na proyekto yung mismo na Department of Public Works and Highways, Regional Office 5, Bicol.
pangingenot man ni Leandro Ligarda Lebeste, personal na pinagatod kan sa iyang team na kinilong o kilo-kilong bagas, merienda sin iba pang kinakaipuhan na suporta kan mga tricycle drivers sin man operators duman sa Lemery, Bataan. Parte na inisyatibong inika na mahiwas na kamauutan ni Leandro tanganing matabangan an mga sektor na may dakulang ginagampanan sa pag-uswag kan ekonomiya kan nasyon, lalong-lalo na sa saradit na sektor kan mga trabahador, madalas subuot na nagaatubang sa mga hamunin buhay. Kailan digdi, pinaabot man ni Leandro ang sa iyang lubos na pasasalamat sa mga tricycle drivers na nagsisirbing pangenot na katabang kan mga kababayan na Pilipino sa transportasyon sa nasambit ng komunidad. Padagos man kitang magtarabangan para sa ikakauswag kan sa tuyang banwaan, iyan ang mensahe ni Leandro sa iyang social media post. Nagtitinirman na porsigido si Leandro sa pagtataon nin anuman na kinakaipuan na tabang kan mga kababayan, asin pinagsisiguro ang padagos na pag-uurulay sa mga nangangaipot ang aning matawaan prioridad ang pagtataong suporta sin tabang sa mga ini. Lemery, Batangas pala no. Ako Lemery, Bataan. Asa kaya Leandro? Sabi man kan sarong netizens, di kinaya ng netizens ang disclaimer ng Asian American solo player na si Ethan Gu sa isang news feed sa Instagram matapos na mapansin ng iilan online na kapareha nito ng apelyido. Si Alice Go, pambihira. Makapareha sa nakayanin apelyido, makabubuisit na minsan. Sabi man ni Senadora Loren Legarda, four-term senator, extended greetings to the Senate of the 108th anniversary of its founding this October 21. For over a century, the Senate has played a crucial role in shaping our nation, championing democracy, and protecting the rights of every Filipino, sabi pa kan Senadora. As we celebrate these milestones, we acknowledge the Senate's unwavering commitment to serving our country and its people. The Senate will always strive for progress and excellence in governance, dagdag pa kan Senadora. Sabi digdi, yung todo protekta ka sa mga balota, pagbukas mo, puro mga kurap ang nakasulat. Hira. Ano-ano na sanaan pinaglalaog palan sa balot box. Alagad ang nagluwas. Nayaon duman sa laog kan balot box. So mga manunungod sa korupsyon. Itong nakasurat, pambihirang balota yan. Sa iyang regular na programa sa radyo na Usapang Tol, malugod man na pinagsabi ni Senate Majority Leader Francis Tolentino sa iyang pagkangalas sa Sorsogon Sports Arena na ang disenyo iyon inspired kan Roman Colosseum asin may kapasidad na 15,000. Sa paagi kan Sorsogon Sports Arena, pwede man na mag-host sa indang probinsya ng national sports events sin Magen regional and international competitions. Pwedeng duman naman mag-training ang sa tuyang mga atleta hali sa Bicol asin Visayas
kaysa magbiyahe pa pasiring duman sa Metro Manila, New Clark City o Baguio City. Mensahe ni Senador Tul. Afera pa sa bagong pinag-inauguraran na sports facility, pinag-ingganyuman kan abogadong senador ang mga kababayan na bisitahon ang probinsya tanganing Aramon ana magagayo na tanawon, pasilidad, kultura kan mga Bicolano. Iniingganyo ko ang ating mga kababayan na magtungo sa Sorsogon at tuklasin ang magandang beaches nito, sinabi pa ni Senador Tul. Magrumduman na nag-atindira sin nakiparte si Senador Tul sa inaugurasyon kan Sorsogon Sports Arena na nagsasabay sa pagselebrar kan ika-130 charter anniversary asin Kasanggayan Festival kan nagtalikod na aldaw sa pangingenot mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. katabang ang iba pang mga legislador. Sabi ni Senador Tul, di lang pang turista, pang sports pa. Digdiman sa Satuya, dakol na nagdadayong turista, pang sure pa. Pang come sure pa. Sabi man ni Ryan Bang, natupad yung hinihingi ko kay Lord na isang simpleng dinner. Pinartikan sa rong video clip kan TV host na si Ryan Bang kung saan mahihiling an interview para sa iyang o sa indang Magpasikat 2024 performance. Pasimple sana ni si Ryan Bang pero ini an artistang may pagka-komedyante nag-aasenso. Pa-relax na kan sa iya pong buhay. Tapos ining pinaggarantiya man ni House Speaker Martin Romualdez na dai nuarin pa man isusuko kan Pilipinas ang paninindugan kay ni duman sa West Philippine Sea. Siguro kan House Speaker na magbalik tanaw siya sa ribbon cutting rights kan War of Our Fathers, a Brotherhood of Heroes exhibit in Philippine Veterans Bank na pinag-alay sa mga veterano kan World War II. Na pinaggibo kan nagtalikod na Oktubre 20 kasabay kan paggirumdom sa ika-80 anibersaryo kan Leyte Golf Landings duman sa Leyte Convention Complex sa Banwaan kan Palo. Today we face a new battlefield. Our enemy is no longer a foreign invader but the threats to our territorial integrity, the undermining of international laws, and the growing tensions in the West Philippine Sea, sabi pa ni Speaker Romualdez. Just as our forefathers put side by side with allies in the past, today we strengthen our alliances with like-minded nations to defend the principles of freedom and democracy. This is a new war, a war for peace, stability, and the preservation of our way of life. We are committed to protecting our sovereign rights, ensuring that the future generations will live in a free and secure Philippines. Sabi pa kan Congressman kan enot na distrito kan Leyte duman sa Kamara. Ana magbalik tanaw sa nakaagi yun saro sa napaka-importanting gibo sa paagi kan sa tuyang mga espesyal na okasyon tinatawan manin kan onin halaga asin pagbistoan mga sakripisyo kan mga bayani kan sa tuyang nasyon. Sobra padigdi ini ang sarong pagrumdom na sa indang laban para sa katalingkasan ang padagos na sa tuyang pinagsusulong dagdag pa ni Speaker Romualdez.
Nasa tuya pong tamang oras, eksakto alas 9 na pagkaaga. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold Makabloom sa charm Walang amoy kulong Kahit sampay sa loob Makabloom sa charm Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Ikot pa lumipat siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan Bright Bar Blue Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo!